Эки хүннүң мендизи-биле, аныяк хөөмейжилер, сыгытчылар, каргыраажылар. Бо эртип турар болза Сарадак мөөрейи болза, бо чылын болза 40 чыл болуп турар. Ондар Маржымал Очур-ооловичиниң кылып каан бөлүү болза 40 чыл оюн демдеглеп турар. Ынчап кээрде Сарадак деп мөөрей болза чылдың-на эртип турар. Ынчангаштың болза бо мөөрейниң киржикчилеринге болза байыр чедирип турар-дыр мен. Ынчангаш чылдан чылче болза бистиң ада-өгбелеривистиң арттырып каан хөөмей-сыгыдын сонуургап турар бичии ыраажылар, хөөмейжилер көвүдеп турар. 60 киржикчи бар-дыр. Ынчап кээрде эң бичези болза 6 харлыг, улуу болза 18 харлыг. Ындыг оолдар киржип турар. Ындыг болза, ынчап кээрде болза оолдарның болза тура-соруу күштүг, хөөмей-сыгытты болза сонуургап турар. Ынчап мындыг болуп турар-дыр. Ынчангаштың болза мөөрейге эки киржириңерни күзедим. А бо мөөрейниң база бир онзагай байдалы болза бо Хамчыктың, Хамчык аарыгның уржуу-биле болза бо мындыг, бо үениң болза техниказының ачызы-биле дистанционно ынчаар эртип турар. Ынчангаштың болза эки киржиирин күзээр кижи-дир мен.